Alum bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơthưr Jrai New Free hăng ană ƀuôn sang Đêga dŏ anih ƀuôn taih anih kơbơi. Kơmơi dŏ anih lŏn čar arăng anai mơi hmâo ruă rơbit ôh kơ tơlơi asăp ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ur krao čŏk hia rê grăp hrơi mông. Yua dah kơ Yuan lŏn ala abih Yuan mă. Ană bơnai abih Yuan mă čăm ƀing, ơi yă ta abih Yuan djai. Yua anŭn rơmông anai ayŏng adơi ah, mơi hmâo mơta gơ̆t ôh čuh alum tơ ih hăng tơlơi đăp nang, kơnơ̆ng mơi hmâo asăp tơlơi ruă ruê anai brơi tơ ih hmâo pran jua, lĕ thâo gir tơlơi čang rơmang kơ bruă pơ anăp. Kơ arăng mă bruă ƀuôn sang Đêga ta. Yua anŭn mơi dŏ anih anai, anŭn mơi hmâo bruă gơ̆t ôh, rơngiao mơ̆ng kơ tơlơi tui duah sem lăng kơ hơdră Yuan anai. Yua dah tơpul mơi mă bruă anai lĕ Jrai New Free, Đêga New, Đêdrak New, lu kơ mơi mă bruă anai lĕ jing anai ñu djăp čar yơh, djăp kwar yơh, lŏn čar tơpơngư. Yua thŭn blan anai lĕ ta ƀuh anŭn lu yơh ayŏng adơi đơi. Yua mă tơlơi pơhing đa kring tih, đa kring tih, mơi mơit yua djăp. Hmâo tơlơi pơhing anŭn kah, mơi thâo mơdah, laih dơ̆ng ruă ruê pơit pôl mă bruă Liên Hợp Quốc tih. Laih dơ̆ng tơpul met wa ta mơ̆ng anai pơ anăp, kiăng nao pơ anih Nha Trang, lăm lơ 1 blan 3 thŭn 2024 kơ tih anai. Dŏ ƀiă hrơi dơ̆ng dêh. Dŏ blan dơ̆ng lĕ ƀă. Ta ƀuh čơm nao. Dŏ 10 tơm hrơi mơ̆n lah. Ngày 12. Ngày 12. Dŏ kơ čơm nao pơ tih anai ñu tơlơi sa tơlơi yôm kơ ană ƀuôn sang ta. Hrơi tơm brơi blan tơm tih ñu ƀiă đôč, ñu ka ƀu rŭng prŏng ôh. Anŭn anai truh lơ 27 anai lĕ arăng iâu mơ̆ ƀing pôl Yuan anai. Tơña kơ người dân bản địa anŭn. Samơ̆ ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ, nao kơ tih anŭn lơ 3 anŭn lĕ, blan 3 anŭn lơ 1 anŭn lĕ, kiăng pơdah mă bruă kiăng Yuan phui. Ñu mă kơ 93 čô anŭn. Laih dơ̆ng ƀing dŭm čô hlâo, dŭm čô hlâo dơ̆ng. Kiăng ñu pơtlaih, laih dơ̆ng brơi kơ lĕ pô lŏn ala hăng tơlơi gêh gal tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn tui ih ƀuh dêh hiư̆m pă lĕ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng hlâo dih lơ 11 blan 6, blan 3, blan 6 anŭn, hiư̆m pă prŏng hloh hă ƀôdah ñu ƀiă tơdơ̆ng tơlơi rŭng kơ tih anai. Tui ih ƀuh. Tui kâo dŏ pơmĭn kơsem ƀuh anŭn, kâo dŏ pơmĭn čô kâo hă. Samơ̆ ƀing met wa khŏm tuan ta kơ, lơ kơ mơ̆ thâo kơ hmâo tơlơi mĭn. Lơ kơ mơ̆ thâo kơ hmâo tơlơi thâo, tơlơi kơhnâo. Samơ̆ tui kâo mĭn kâo, ñu lĕ anai, ñu lĕ tlâo tal lĕ tơlơi ur triê mơ̆ng 2001 hă. 2004, 2008 hă. Anai, tơlơi anŭn ngă anai ăt msĕ mơ̆n. Mơ̆ng blung lĕ nao đet hă. Ñu ƀơ̆ng sir hă. Anŭn hla rai anŭn. Arăng nao tơlơi ôn tu lĕ, nao tơlơi mơak lĕ. Rơkong tơlơi gêh gal lĕ. Čang mơ̆ nao čruă, mơ̆ čang tơlơi pơčăm pơbiăng ôh. Mơ̆ čang tơlơi pơblah pơwang ôh. Ñu ƀu čang ôh. Ñu mă pơdjai abih ƀing met wa khŏm tuan tui mơ̆n ƀôn sang. Ñu mă krư̆ abih. Đa tlâo ơi jrao, đa tlă hăng dih. Đa ñu ngă anăk Jrai ƀai ta. Tơlơi anai kâo lăng rơngot hning kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anai lơ 11 anŭn, anŭn đet anŭn. Kâo tui kâo mĭn anŭn. Đet arăng nao yơh tơlơi pơltiah mơmru. Yuan iâu cảnh báo ih đôč. Cảnh báo, cảnh cáo. Ñu thâo phơi mơ̆, thâo plih mơ̆, thâo mĭn mơ̆. Tơlơi ƀu thâo plih, ƀu thâo mĭn lĕ ñu čang tơlơi pơkĕ pơlun, tơlơi ƀai anŭn lĕ arăng mơ̆ mơ̆. Tơlơi ñu lĕ ta là người dân tộc, ñu lĕ không sợ gì, ñu lĕ. Ñu lĕ tơm tơlơi ƀa ta tih ñu lĕ ñu không sợ. Samơ̆ mơ̆ mơ̆, ƀa anăp tih, ƀing ơi yă tuan ơi. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo tih, mơ̆ mơ̆ tơlơi kơhnâo rơgơi. Dua tlâo dơ̆ng, mơ̆ mơ̆ pô gum djru. Tơlơi ƀu mơ̆ pô gum djru lĕ tui mơkiăng ta tơnit anai lĕ. Anŭn yơh. Tui dua čar anai dua čar tih, kâo thâo mơ̆. Kâo thâo kâo ƀuh. Anai tơlơi mơthưr anai lĕ. Mơ̆ng hrơi kâo hrơi, kâo lĕ yơh kâo, yơh ană plơi pla ƀôn sang kâo tih anŭn, kâo đuaĭ anŭn plơi pla ƀôn sang kâo theo dõi mơ̆n anŭn kâo ƀuh anŭn kâo mơthưr anai lah. Kâo čang ƀơi yơh, tơlơi čang kâo lĕ ngiê khŏl čan păn ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta anăk Jrai ƀai yơh. Tơlơi kâo čang. Met wa khŏm tuan ta ăt msĕ mơ̆n. Ƀing gơ̆ kơhnâo pơ čar Mi, tơ čar Prang. Kâo hrơi anŭn lĕ, mơ̆ng hrơi kâo hrơi tơ lĕ, mơ̆ hĭ čŏk bruă ngă hma, tơlơi mơ̆ prăk kăk tơ, mĕt sai sang sai pơk kơ yua arăng ah. Kâo lĕ, kâo hrơi lĕ kâo duah, kâo lĕ kâo mơthưr đĭ kơ čang anăk ƀôn sang ta thâo krăl kơ ta mơnuih pô lŏn ala tơmăn Yuan anai kơ tŭ juă. Anŭn yơh. Yua ta anai ta thâo lŏ lĕ, ta mơ̆ tơlơi đaŏ, ta mơ̆ tơlơi mĭn, ta mơ̆ tơlơi ƀuh, tơlơi thâo. Pô ană plơi pla ƀôn sang ta đa ñu mơ̆ đaŏ ñu ƀu thâo krăl lĕ Yuan nao anŭn pơdjai pơgŏm. Lĕ anŭn ñu mă lŏn ala ta. Đĭ tih mơ̆ng klông lian thu ngă hmam tih. Brơi lĕ brơi ñu ƀuh. Tih brơi tar ƀar lŏn ala thâo. Arăng ƀuh lĕ anŭn, lĕ anŭn ană plơi pla thâo gir. Lĕ ñu lĕ anai mơ̆ mơ̆ met wa khŏm tuan tui mơ̆n ƀôn sang đa ñu lĕ ƀu plơi tih ñu lĕ. Tih mơ̆ tơlơi pơmtuh, tơlơi, mơ̆ tơlơi pleh ngă anŭn. Mơ̆ ăt ƀu lui mơ̆ ñu lĕ. Mơ̆ ăt ƀu lui mơ̆. Tih ñu brơi mơtam anŭn, mơi nao lah, mơi nao. Ƀing mơi 200, 300 čô anŭn, mơi mă phao ñu dơ̆ng, mơi kơđai wĭt dơ̆ng. Ñu lĕ wĭt anŭn yơh. Jăm tơl kơ tơlơi kơ pơm brơi hăng tar hŏ. Samơ̆ tơlơi, mơi ngă anai mơ̆, kơ ƀu ƀuh anŭn pô ƀuăng, pô djru, pô chống đỡ ñu lĕ. Jăm ñu lĕ mơ̆ pô chống đỡ anŭn hĭ khĭn ngă lĕ. Kơ lĕ mơ̆n kơ lĕ. Mơ̆ pô chống đỡ anai thâo khĭn ngă lĕ. Kơ yơh anŭn mơ̆ng tơđar mơ̆ng đưm mơ̆, ană Jrai pĕ tam ñu lu lu lĕ ji, anŭn kâo lĕ anai kâo lĕ. Anai ră anai. Anŭn lơ mơ̆ ta pê, ană si tơkeng anăk anŭn ur krao. Lĕ ur krao anŭn tơkeng anŭn jŭp lĕ drah kơtak. Tơ kơ siu ji kơ anŭn. Anăk tluh tông lĕ anŭn kơ siu kơ hlâo đa. Ta ăn sĕ mơ̆. Lơ čeng lĕ nge anŭn. Ta mơ̆ tơlơi ñu tlih, rŭng hlâo. Tơlơi rŭng hlâo ñu. Tơlơi prŭng. Tơlơi truh lum ta anai. Anai arăng lĕ anai tơlơi truh anŭn. Yua arăng lĕ brơi hrơi anai hrơi mơgi hrơi kơdih ôh. Ñu lĕ arăng nao hrup arăng tlĕ tơp anŭn. Măt ƀơdah ta hrơi ƀu thâo krăl ôh. Anŭn yơh. Thâo lĕ, thâo lĕ mơdah brơi kơ ñu lĕ. Yua lơ 11 yua arăng mơdah brơi kơ ñu kơ anai, anai yơh anŭn lĕ. Kơnơ̆ng tlam đôč. Kơnơ̆ng tlam đôč arăng mơdah mă. Arăng ngă yơh anŭn, arăng mơdah mă. Anŭn ƀôn sang yang tui, mă brơi čeng ih thâo. Čeng ih thâo min. Tơ ih lĕ, yua ngă anŭn lĕ anai dơ̆ng ñu lĕ. Djai abih yơh, ƀing kơ pluh dŭm čô, dua dŭm pluh čô anŭn. Lah. Arăng brơi kơsem lĕ čang kơ ñu thâo plei hĭ Yuan klin anŭn. Lah. Dŏ ngă tơ̆ng mơ̆, kơ ană plei pla ƀôn sang lĕ, kơ ta mơnuih pô lŏn pơrat, mơnuih khŏng ƀô̆. Anŭn yơh. Ñu mơnuih khŏng ƀô̆, pơdjai met wa khŏm duôn mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ñu ngă sang krư̆, krư̆ ană plei pla mơnuih ƀôn sang ta. Tơlơi anŭn lĕ ƀôn sang. Ƀuh pơjrê ta ngă sang krư̆. Tơmơ̆ sang krư̆ ôh. Tơmơ̆ mơi sa čô Yuan ôh. Tơmơ̆ čăm sa čô Yuan ôh. Yuan anai ƀơi lŏn ala dih dŏ lŏn ala ta čăm ƀing ta krư̆ đal mă lŏn ala ta kem tao hlŏm nong ta. Thu ană plei pla ƀôn sang ta tơ tơmơ̆ tơm lĕ. Ƀuh ñu, ñu ƀuh lĕ ñu tơlơi soh ñu mă ană plei pla tơmơ̆ đơ brơi kơ ñu đĭ ƀơi lŏn kŏk dih. Ƀuh yơh. Pô anŭn dơi hrơi anŭn. Tĭng dơi anŭn. Tat kơ tĭng sô. Kơ tring kơ dih kơ thâo. Đơ ƀing ngă kơnŏ kơ tĭng sô. Kơ lĕ biă hlâo. Ta čang mơ̆ ai tiê mơ̆ tơlơi khăp, mơ̆ tơlơi pap, mơ̆ tơlơi gum djru. Pi biă ană plei pla ƀôn sang ta. Ta hrơi pơ anai ta khŏm pơdơr wĭt kơ ană plei pla ƀôn sang. Ta lĕ anŭn čang kơ ană, tơdah djai hĭ ta, luč hĭ ta, ƀuh mơ̆ tơlơi mơthơr, čang kơ ană plei pla ƀôn sang ta ăt thâo mơ̆ kơ lŏn ala ta pô, met wa khŏm duôn tui mơ̆n ƀôn sang ta đuaĭ čar anai čar dih. Čang kơ thâo mơ̆ čang kơ dơr lŏn ala dih. Yua ta đuaĭ hrơi hĭ kret anŭn. Anai ană mơ̆n tui mơ̆n ƀôn sang ta thâo. Kơ tui yua ta đuaĭ pơ ñu. Ta đuaĭ tơbiă đuaĭ. Anŭn kâo yua tơ lĕ tơ tui kâo kiăng pơhmutu biă tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dega ta. Tơdah sa čô mơ̆ tơ čơpôh sang, ama anai wah akan. Pơ ama wah akan, pơ hmâo djă kơ lĕ akan anai ană biă ñu mơak mơ̆. Nao lĕ hĭ kriêp, nao pô kriêp, hiư̆m pă ană biă ñu ur čŏk hia yơh. Anŭn anai ta anai hmâo phara lĕ mơ̆ met wa yang tơ ƀôn sang ah. Hlơi dŏ pơ sang čŏk hia pơ sang, hlơi dŏ pơ dlê čŏk hia pơ dlê. Anŭn kah arăng ƀuh, arăng djru, mă bruă ană ƀôn sang Dega ta. Yua rơnŭk ta anai lĕ ƀu djơ̆ ta rơnŭk ta dŏ pĭt ôh. Sui laih, ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ pĭt vui. Lĕ hăng Yuan plư, ƀu Yuan, nao kơ nhân quyền kéo dài thời gian. Nao kơ tôn giáo, tôn giáo mơ̆ ñu. Yuan pĭt hmâo tôn giáo. Anai tơlơi anai tơ̆ng kâo čang pơ sa tơ̆ng yơh. Anai, ƀuh ñu čăm ƀing ta, ñu krư̆ kơđal ta, ñu lĕ. Lợi dụng nó, ñu lĕ pháp luật nhà nước mơ̆ ñu lĕ. Anai bằng luật sô ñu nao. Tơm ñu pơdjai ta, ñu lĕ ñu ngă mơnuih luật, tơm ñu pơdjai ta mơ̆. Tơ mơ̆ luật, mơ̆ luật, tơ mơ̆ luật. Kơ čang ñu nao pơdjai ta, ñu lợi dụng bằng luật ñu lĕ anŭn. Ñu lĕ sai phạm luật nhà nước ñu lĕ. Ƀuh ñu păr nao tơlơi đaŏ dơ̆ng. Krư̆ ƀing đaŏ lĕ ñu lĕ. Theo luật nhân quyền. Ƀuh yơh. Hai ƀuh yơh kơpai lăp đar lah. Kơpai plư lah. Anai ñu tơƀuh lăn dơ̆ng, tơƀuh lăn nao dơ̆ng. Ñu plư đốt lah hĕ. Đốt bằng lĕ tơlơi teo. Yua lĕ teo đốt lah hĕ. Đốt lah hĕ. Đốt bằng plư. Tơƀuh bằng akĕ lah. Đăm kuai dơ̆ng. Đăm kuai dơ̆ng, yua ta kuai nô rŏn lah. Kuai, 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 anai kuai plư kơ mtao yơh đăm kuai dơ̆ng. Mơ̆ mă yơh. Anai ăt msĕ mơ̆ Yuan klin yang tơ. Nao kơ tui ngă kơ ta mơ̆ng Campuchia, Thái Lan, kơ tui ngă, tui ngă truh Mi tơ klư̆ tơ dih yơh pih đốt ti lan lĕ anŭn mơ̆ dơ̆ng. Đốt ƀơi Mi mơ̆. Arăng phat kơ đe tơnăn lĕ anŭn. Pih yơh tơƀuh lan ta. Anai yang tơ ƀuh wa, yang tơ mơ̆n ƀôn sang. Brơi kơ sem pơmĭn. Mơ̆ kơ blang lu dơ̆ng mơ̆ huĭ kơ pih mông mơ̆. Mơ̆ kơ čang pha mơ̆n tơlơi pô čô đa čơlep. Tơlơi anŭn kâo ƀuh duah kơ yang. Yua mơ̆ leh, met wa yang ƀôn sang mơ̆ phara ôh pih pang prŏ anai Yuan ñu kiaŏ djăp anih yơh, tơ mơ̆ ju ñu ră wê ƀuh mơ̆. Ih nao tôn giáo ñu kiaŏ kơ tôn giáo, nao nhân quyền ñu kiaŏ kơ nhân quyền yơh. Pơ nao hăng tơlơi hlơr ñu lĕ ta khủng bố. Pơ ta đaŏ lĕ ñu lĕ yua kiăng krư̆ ta yua mơ̆ng luật pháp. Ñu pơdjai ta hmâo ñu, ñu pơkra luật ñu mă, ñu hmâo ôh tui lĕ ñu kiăng pơdjai. Mă lŏn ta lĕ ñu tơña mơ̆ hă, kơ luật hậu luật pháp ñu hmâo tơña ôh. Tui ñu lĕ dân giàu nước mạnh ñu yơh, xã hội văn minh công bằng ñu yơh anŭn yơh. Lĕ dân bàn, dân kiểm tra, dân giám sát, tơl hmâo dân bàn, tơl hmâo dân kiểm tra. Dân kiểm tra anŭn mă hă kơ. Dân giám sát mă krư̆ hĭ kơ, ƀuh yơh. Ñu mơta ƀu brơi ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngiă. Anŭn yơh đe mơi ruă ruai kơ tơlơi Yuan mơ̆ng anai pơ anăp ñu rŭng yơh. Ră anai ană ƀôn sang ta hơai pran jua dŏ čang rơmang kơ bruă tơlơi truh kơ dih anai. Dŏ ƀiă hrơi dơ̆ng. Anŭn ñu ƀuh yơh. Kơ tơlơi hrăm ar ayŏng adơi răm ĭt pă anih Nha Trang. Laih rơmut mơ̆ng tơpul mă bruă ƀôn hơkŭm. Laih rơmut tơma hăng tơlơi tơña. Ñu iâu mŭt măt ƀă lơi. Kơ tơlơi yet lĕ Yuan hăng Jrai. Đêga ta lĕ pih mă pơkŏt tơngan. Hiư̆m pă ñu hơdip mơ̆ng ta. Anŭn sem mơ̆ng anai pơ anăp mơi brơi ih sem lăng dơ̆ng. Mơi dŏ pơ anai ăn ƀu hmâo ƀu wơr mơ̆n. Yơh lah. Mơi dŏ pơ anai hmâo tui ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, dah đĭ tơlơi pơhing phrâo anai. Bơni ƀôn sang khăp ing Jrai New Free. Tar ƀar anih tơpă plơi.